Watée tapeugöt rumoh, lam rumoh geutanyoe gamba selebritis mandum tapeukat. Bak sagoe gamba Syahrini. Blah radeh bak ruangan tamu, saboh teuk bak bintéh blah radeh Ashanti dengan pasangannya Bang Dola. Hah? Anang Hermansyah hai kan? Bang Dola. Pat ingat tu. Pada bak sagoe ka na gamba Ayu Ting Ting. Ulée lam sagoe bintéh. Teungoh ikheun lé Ayu Ting Ting, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Iteutot alamat abéh, iteutot trok lam sagoe bintéh. Adak meucit takheun ka tamat bak ulée taputa, "Ke sini, ke sini, ke sini." Ban tatamong lam kama teungku ka na gamba lom peunyanyi jameun. Nike Ardila, almarhumah, mudah-mudahan luwah kubu. Ban tatamong bak ruangan makan, idéh pih ka gamba lom Tamara Bleszynski. Blah radeh Nabila Syakib. Blah radeh Dian Sastrowardoyo. Bintang sabon Lux. Ban tajak bak mon, palang-palang mon na gamba. Gamba Inul Daratista sedang ngebor. Teungoh ibo mon lé Inul. Ka trép hana ie. Gaya. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada agama, na tinggai Labuhan Haji 10 thon. Na tinggai di Lamno meulimong thon bak Abbas Asnawi. Na tinggai di Lamateuk siat bak Abu Lamateuk. Na pernah taéh-éh di Seulimum teungku tagun Indomie. Na pernah tajak u blang blah déh adakala dan sebagainya. Teuntée ureuëng nyan ureuëng nyang turi ulama, teuntée tajak rumoh nyan kan gamba ulama. Ban tatulak pintoe sab, tabuka pintoe meutipék lam kaca gamba almarhum Abuya Muda Wali, Allah maghfir lahu. Blah radeh gamba Abuya Doktor Muhibbuddin Wali, blah ranoe Abu Nasir, blah radeh Abu Amran dan sebagainya. Ban tatamong u dalam lom keudeh sab, ban taeu lam leumari ubé raya gamba sidroe ureuëng tuha meutikui ulée u yup. Meutikui ulée geuh. Soe nyan? Dia almarhum Abu Ibrahim Waila, Allah maghfir lahu. Ban tatamong bak kama ruangan makan saboh teuk ruangan peue keu ruangan keluarga. Hinan ka na gamba Abu Tumin blang blah déh. Blah ranoe Abu Pantai Labu. Tatamong lam kama pribadi na gamba Abu Karimuddin ngon Abu Wahab Matang Peureulak, Abu Lhok Nibong pih na. Tajak keudeh u dapu, sampoe trok bak dapu, ateueh rak ka na gamba Teungku Abdul Wahid Tualang Cut. Boh kupi dapu kupeuduek gamba lôn. Ka mungken meunoe teuh geumagun-magun seuring geu. Bukai lé nyang taneuk peugah, meunyoe ka taturi ka cinta kan. Nyoe taeu cinta geutanyoe kepada Nabi. Uroe nyoe geutanyoe Nabi Muhammad, sebenarnya kalau kita ingin bercerita tentang sejarah Nabi Muhammad, Nabi yang paling panjang cerita nyang keu Nabi Muhammad. Sebab diawali dengan ada sejarah jahiliyah. Na cerita jahiliyah jameun. Cerita jahiliyah nyoe meunyoe tacerita pih cukup panyang cerita, hana habéh-habéh. Sampai trok bak ayat, tentara-tentara Abraha ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. Iba pasukan gajah lengkap ineuk peuhanco Ka'bah. Ternyata dengan doa Abdul Muttalib, sidroe ureuëng tuha geuduek bak sagoe Ka'bah geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah Baitullah kon ata lôn, ya Allah. Ata Droeneuh, ya Allah, Droeneuh keuh nyang leubeh beurhak untuk menjaganya. Lôn, ya Allah, hana daya." La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tidak daya, tidak ada daya dan upaya lôn, ya Allah. Maka troh tentara Abraha teungku dengan pasukan yang cukup hebat. Bak watée nyan geukirém pasukan Allah. Apa itu? Saboh cicém tairan ababil, burung, pasukan burung geukirém lé Allah. Cicém nyan iba batée bak babah, iba bak gaki dua aneuk radeh-radeh ranoe. Watée jitiek ateueh ulée, ipat lam awan idong, ngiut, pum, pas sasaran. dan tidak ada yang kesasar peluru. Nan tuoh kesasar peluru. Hai kesasar peluru itimbak ureuëng nyan keunong ureuëng jih, nyang ipeugah kesasar. Meusi lagée contoh geutanyoe tatoh geunteut lam kawan. Pruk tatoh geunteut. Reuncana taneuk com keudroe, teuka geucom lé ureuëng laén. Keu ureuëng pong taking bak geunteut. Meu'ah hai kesasar geunteut. Buka. Trok bak kesasar geunteut na geutanyoe. Sehingga watée keunong tum, tum, tum keunong pasukan Abrahah itu, watée keunong keurikai basa Aceh, "Faja'alahum ka'asfim ma'kul," lagée ôn kayée ipajoh lé ulat, nyang keurikai meunan. Brok ruhu-ruhu nyan dub lé kuasa Allah. Jadi kalau kita ingin cerita nyan mantong Teungku, habéh cerita. Galom peristiwa watée lahé Nabi Muhammad lom. Peristiwa lahir Nabi Muhammad pun sangat luar biasa. Malah peristiwa-peristiwa aneh terjadi. Malam lahé Nabi nyoe keuh nyang luar biasa dan malam itu leubeh mulia daripada malam nyang laén. Di saat watée lahé Nabi Muhammad, geucok lé malaikat, geuteugom Nabi Muhammad, geuba ban saboh nyan lé malaikat ilée awai, geujak peuék keudeh u udara, geujak peugah bak cicém-cicém nyang teungoh ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Cicém-cicém seunang. Geuba u laôt geujak peugah bak eungkot, eungkot-eungkot seunang. Geuba lam keulang lam uteuen, binatang-binatang seunang. Na krueng saboh, nyang barokon krueng nyan hantom tho peunoh ié. Tapi bak malam lahé Nabi Muhammad tho krueng nyan. Na krueng laén nyang hantom na ié, sumu jeuet ié nyoe basa geutanyoe. Tapi malam nyan peunoh ié. Na apui nyang iseumbah lé kafé Quraisy nyang puluhan tahun tidak pernah mati, malam nyan plup mati. 360 boh patong lam Ka'bah, geurubam-geurubum anco tanpa gempa, tanpa sesuatu, mandum anco. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Telah datanglah kebenaran dan menghancurkan kebatilan, yang batil pasti binasa. Ka'bah imusu malam nyan. Maka nyan pih cukup panyang cerita lahé Nabi. Galom tapeugah peristiwa meukawen Abdullah ngon Aminah. Alheuh nyan na lom rayeuk Nabi bak sampoe nyak peurabe kaméng. Alheuh nyan sampoe watée lahé Nabi, alheuh nyan dudoe rayeuk Nabi nyak meukat harta milék Sayyidah Khadijah. Alheuh nyan sampoe geumeukawen ngon Khadijah. Ya, meukawen ngon Khadijah. Alheuh nyan na cerita hijrah Nabi, na cerita Isra Mi'raj Nabi, na cerita perjuangan Nabi, na cerita wafeuet Nabi. Jadi, enteuk tacerita nyan panyang that-that nyoe. Nabi nyang paleng panyang cerita nyan keuh Nabi Muhammad. Teuma malam nyoe untuk tasingkat jeuet, untuk tasingkat bisa. Neu lôn keumeung singkat malam nyoe, singkat that-that. Dan singkat masa waduh. Nyoe soe nyang peugah hana masa tu, cini ureueng cerita lé droeneuh. Lôn keumeung peugah cerita Nabi Muhammad nyang cukup singkat, padat. Nabi Muhammad mieu seupôt aneuk. Ayah Nabi soe nan? Abdullah. Mak Nabi Aminah. Nek Nabi Abdul Muttalib. Lahé Nabi di kota, kuburnya kota Madinah. Kabeh. Hai ka trok bak kubu pulo. Memang singkatan, Bu. Meunyoe meunan Nabi Muhammad, kalau kita ingin membicarakan tentang beliau, tidak akan pernah habis. Tanyoe mulai jameun ka, taundang teungku-teungku, tayue peugah cerita lahé Nabi nyoe, tayue peugah tentang akhlak Nabi. Sampai singoh teungku galom habéh cerita. Malah ban tadeungoe lé, "Yah, hana kudeungoe lagèe cerita nyan. Yah, hantom lôn deungoe lagèe lom nyan. Lam kitab peue nyang meurumpok?" Hana habéh-habéh cerita Nabi Muhammad. Maka hadirin yang berbahagia, untuk taturi Nabi Muhammad nyoe, ya, beutaturi Nabi Muhammad supaya kita kenal profil beliau, kita yang pertama harus kenal nama beliau. Tanyoe uroe nyoe meunan Nabi Muhammad hana habéh taturi kiban cinta keu Nabi Muhammad, ya. Droeneuh mi nan Nabi Muhammad nan turi. Soe-soe nan geuh. Nan Nabi Muhammad, kali tapeugah meunoe, Muhammad cit ka Muhammad. Dalam kitab Taurat disebut dengan Ahmad. Ka yang kedua. Soe lom nan Nabi, ternyata Nabi mempunyai nama yang cukup banyak. Di antaranya nan Nabi Muhammad, Taha ngon Yasin. Ya, ka sering tabaca seulaweuet, tapi kadang-kadang ureueng baca hana teupeue. Cit neueu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Taha Rasulnya Allah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin kekasihnya Allah. Nyan Taha ngon Yasin nan Nabi Muhammad. Maka geutanyoe lé ureuëng, nyoe Taha ngon Yasin nyan nan Nabi Muhammad, nyoe. Pane Teungku kadang kon, meunyoe kon nyan nan Nabi Muhammad, hana seulaweuet. Meusi keu nabi laén na ureuëng seulaweuet. Nyoe bèk tapeugah manusia biasa, keu nabi, nabi laén na tom ureuëng seulaweuet. Na tom neudeungoe droeneuh ureuëng seulaweuet meunoe. Sallallahu ala Yaqub. Hai Yaqub kan nan nabi cit. Na tom deungoe? Hana. Hidup teuka nabi nyang tam seulaweuet nabi laén lé tapeugah, hana cocok. Apalagi azan dan neuk peugah keu nabi laén. Sita azan keu Nabi Muhammad, soe peugah hana mangat, nyoe keunong ureuëng gok su, ma bèk neueu su-su kamoe ka tiep-tiep malam. Nyoe keunong muazin nyang di Masjid Raya. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ureuëng kheun mangat, ureuëng deungoe meurasa. Ci jak u meulasah sigoe, azan keu nabi laén. Asyhadu anna Daud. Awak azan lam kulah itiek, meulasah itot. Ya. Meunyoe meunan, Taha dan Yasin nama Nabi Muhammad.